Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo Kakraborni Keroni Khamar amchaio manjakha khungsa bike tei bijra kath. Phiyaba kath baniya khlainaino romwi manliya bolong bedekni adongrok. Tangsalo Kakrabon bolong bedekni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Kakraborni Gongasora amchai twi khe chaya lama twi bijra kath twlangwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno bijra kathno romnani bagwi naisinglaijak tongmani bolong bedekni adongrok. A jorao no nugwi mankha Gongasora bazarni simi khoroksa kath baniya khlainai bike bai khe bijra kath tubui phaimani. Phiyaba bolong bedekni adongrokno nugwi kath baniya khlainai kharmani. Aboni yagulo bolong bedekni officer Babul Chandra Pal riphrigwi Keroni Khamar amchaio sogwi keno bike tei kathno romkha. Phiyaba aro bijra kathni baniya khlainai kharwi thangkha. Bijra kathni baniya khlainaino siniwi kerongni lama twi khe saktharmung naharjaknai hwnwi sakha bolong bedekni kuchuk ojomarok. আজকে সকালবেলা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা পেট্রোলিং ডিউটিতে বাইর হই। আমি এবং আমার স্টাফ নিয়ে মারোয়ার কিল্লা বিট থেকে বাইর হই। পরবর্তী সময় গঙ্গাছড়া বাজারের পাশে দেখতে পাই একটি বাইক চোরাই কাঠ নিয়ে দৌড়ে পালিয়ে যাচ্ছে। তখন আমরা ওই বাইকটির পিছনে ধাওয়া করি এবং ক্যাম্পের টিলা বাজার হয়ে, মির্জা বাজার হয়ে, রানী বিট এরিয়া ঘুরে, তুলামুড়া বিট এরিয়া ঘুরে আবার মির্জা বাজার হয়ে কেরানি খামার এলাকাতে গিয়ে আটক করি। আনুমানিক 5 ফুট সন টিম্বার এবং একটি বাইক সিজ করি। Paithago manjakmani bijra kathno forest office nogo tubui phaikha bolong bedekni ojomarok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.